Gikan Pampanga nagdesidir sinda Melody na makauli sa isla kan Catanduanes, maabot kay anindang mahiling sa uring pagkakataon ng sa indang ama na namaaram na sa kinaaban ka nakaaging semana. Alas 5 ka sa bagong aga kan makaabot sinda sa pantalan kan Tabako, alagad daida aninda hunaon na kansilado ang biyahe pasiring sa isla. Imbis na dumiretso, asin halaton ang pagbabalikan biyahe, mabalik na sa nadaasinda sa Pampanga. Ay, napdit lang po kami na wala daw biya yung barko, kaya lang di po namin alam na may bagyo. Si Frank, kasud mapanasa pantalan kan Tabako, maski daaba kung komportable, kaipuhan niya daang maghalat na maibalik ang biyahe, nga ni dagos ng makaiba ang mga kapamilya sa Catanduanes. Sa ibong kaini, konsuelo na sana kay Frank, ang pigtataong ayuda kan gobyerno probinsyal kang Catanduanes na libreng makakakan. Wala kita sin ay kung magdali kita, iwan ang problema sa barko baga kay di magtanpayagan sa pusko na mag tawid ng dagat papunta sa Catanduanes. Sa pinakahuring datos kan Office of Civil Defense Bicol, total na 2,098 ang bilang kan mga na-stranded na biyahero sa mga pantalan sa Bicol. Sa Tabaco Port, 291 ang stranded passengers, 14 naman ang stranded rolling cargos. 300 naman ang stranded na biyahero sa Puduran Port, 44 naman ang stranded na rolling cargos. 1,296 sa Matnog Port. 278 naman sa rolling cargos. Mantang sa Pilar Port, 211 ang stranded na biyahero, 54 naman sa rolling cargos asin duwang vessel. Ang sa tuyo naman pong mga LGUs, yaon po dyan nakaantabay to provide assistance sa mga stranded passengers as well as ang mga national government agencies na po like DSWD, Philippine National Police, Bureau of Fire, LTO, PPA, PCGI, and other agencies po ayaw man po para mag-assist man po sa IMDA. Mientras tanto, alas 8:30 ka sa bagong aga, kanenot ng magpaluwas abiso ang Coast Guard Station Sorsogon na lifted na ang suspension sa biyahe sa Matnog Port. Alagad sigun kay Achilles Galindez, ang nasambit na abiso, ang tulos man na binawi kan Coast Guard matapos subuot na magkaigwan ng technical problem sa system kan Pag-asa. Hasta sa presente, padagos man girarida sindang naghahalat sa abiso, kan ibang ahensya kung itutugot na liwat ang biyahe, kan mga barko, urog pang dain naman na nakabanderang tropical cyclone wind signal sa saindang banwaan. Mag-aantay po tayo sa kanila kung kailan nila papayagan ulit maglayag ang mga barko natin. Pero as of 2 p.m. kung tama po yun at hindi magbabago yung weather bulletin ni Pag-asa, ang Matnog po ay hindi na po included doon sa may storm signal number 1. Although may ilang bayan pa sa Sorsogon na kasama pero yung Matnog po at sinek natin wala na. So ngayon po ang aantayin po natin ay yung official advisory na official statement from Coast Guard Station Sorsogon kung talagang papayagan na muling maglayag ang ating mga sasakyan pandagat. Sa ibong kaini, mas kinanganit na kalandfall na ang tropical depression amang sa probinsya kan Catanduanes, asigurasyon ni NAS padagos man giraray sindang nakamonitor sa mga posible pang epekto kan bagyo sa Bicol. Nagpagirumduman ang tagapagtaram sa publiko na ugalion permi ang pag-antabay sa mga abisong pigpapaluwas kan Pag-asa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.